Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Kwa amene makamaka mumasata makamaka channel chino cha Dreams Media Malawi mutha kuzipikidza momveka bwino kuti pakati pena pakapa tidabweresako ma audio angapo amene amasonyezaso mpungwepungwe kumene ku MCP azimayi ndi azibambo omwe kuti yankhula mokweza kuyankhula mutukwana kuti mwasankhiranji makamaka Simplex chichola kukhala leader of opposition. Ifeyo tapenyera nkhondo chipani chimene cha MCP ndio dindo mene mukangopasa munthu wa zake makuti ma audio zonsewo ali pamodzi pano. Ngati mukufuna kuwapeza atangozungulirani muwapeza ndithu muoneso nani kuti muchite motani. Mongokumbusani pamodzi pano ndi mabweretsa mkhani makamaka kuchokera pa samba la mchezo komanso pa ground ndi maumboni omveka bwino okhaokha. So apa paliso makamaka video ida imenenso ikuzungulira kwambiri yokhuzanaso ndi Simplex chichola kukamba makamaka ziwiri zitatu zomwe APM wayankhula. So poti iwo ndi leader of opposition mchito yawo ndikuyamba kususa komanso kuyankhula pamene akuona kuti pala kuika. So mu video imene ayankhulapo zambiri Simplex chichola zinaso zimene akuti ayankha bwinobwino lachitatu lomwe likubwera pali kuzukutapo ziwiri zitatu zimene adayankhula APM. Kodi Simplex ayankhula kuti chani? Tatiyeni ndikusiyireni kanema amene imuone kuti muchite motani, koma ndimanena kuti mukafika kumapeto usamewala kupanga like, share komanso subscribe. Tatiyeni tionere limodzi. Mina ndingonena kuti a president alankhula dzulo tinali mchemba momuja tamva official response ngati yankho lochokera ku opposition tidzapereka Wednesday masana chifukwa panopa tikuunikira zinthu zimene a president anayankhula. Musayiwale kuti boma la Nyuwaniro olo boma lilonse limasaina social contract pakati pa bomalo ndi Malawi. So pali zinthu zimene boma linalonjeza kuti lipanga kwa Malawi ndi zinthu zimene feso tikuona kuti kodi azipanga motani kudutsira mu speech imene apangayi. So ndinene pano kuti officially on Wednesday masana tidzayankha, ndipo tikadzayankha nthawi imeneyo ndi pamene adzamve maganizo athu ngati opposition. Mwina ulendo uno zikhoza kukhala zosiyanira napo kuti pachizungu timanena kuti tufuna kubweretsa responsible opposition imene ikamachita zinthu izichita poyang'ana zenizeni evidence based kind of opposition, kuti tibweretse imene amati checks and balances. Mwachitsanzo ngati analonjeza izi kuti awapangira Malawi akuzipangadi, kenako kodi anthu kunjaku amayiona bwanji office imeneyi? Dziwani kuti opposition ndi government in waiting, ndikuti Malawi adatipatsaso chiyembekezo chonena kuti malo moti aliyense waiwo payekha adzichita hold government to account, ndikuti responsibility manager anatipatsa ifeyo. So ifeyo tionetsetsa kuti tupanga amati watchdogging pa chizungu, kuti utsutsa kwathu kusakhale politically emotional chifukwa choti tikungofuna upanga ndale, koma kukhale kutsutsa kumene kukozonso kuathandiza Amalawi kuti chiyembekezo chawo sichili m'madzi. Mwina ndineneso pano kuti ndi interest ya opposition iliyonse ngati government in waiting kuti mukakhala ku opposition ngati pomwe tili tikhale ndi self reflection in readiness pokonzekera zisankho za 2030 kuti kodi tikhoza kuchita motani ifeyo ngati opposition to regroup ourselves but also to reorganize ourselves kuti zinthu zina ziyende. Ndiganiza kuti opposition umene tipange ulendo uno ndi opposition umene uthandize kwambiri kuwapatsa Malawi chiyembekezo chonena kuti ili ndilo boma limene tikuyembekezera. So choyambirira Malawi Congress Party idakhazikitsidwa pa ngodya
zingapo zimene zimathandizira kuti pakati pa anthu okukhulupirira ideology ya Malawi Congress Party azikhala pamodzi. Mwina ndinenenso pano kuti mu democracy intra-party issues ngati zimenezi zili healthy, zimathandizira kuti chipani chilimbe. So Amalawi onse, Amalawi Congress Party ali pamodzi, amamvera utsogoleri wa Malawi Congress Party under the leadership ya Dr. Lazarus Makathi Chakwera. Nda Chakwerawo atapatsidwa mphamvu ndi ma MP kuti asankhe leader of opposition amene anandisankha ineyo. Mene kumakamaka kudali kuyankhula kwa Simplex Chichola amenenso ali leader of opposition. Kuti inu maganizo anu ndi otani? Kuti amenewa akukwanisa leader of opposition zomwe kapena zikumveka makamaka ma audio sempanawa zokuti abesa. Kuti ndizoona take a comment kapena kuti ndemanga timve kuti maganizo anu ndi otani, ndipo ndipanenanso kuti once mufika kumapeto usamaiwala kupanga like, share, komanso subscribe kuti nkhani zonse zomwe mumakonda za Ndale Sports komanso entertainment zisamakuponyeni kusanzika ndi makhala ndasanzika kale. Until next time tingoti kumanenso ndawina. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.